Diretór Eskola Bázika Ladi iha Postu Administrativu Suai Vila, sesta semana ne'e, rekoñese ninia parte simu ona informasaun verbál husi parte edukasaun munisípiu Covalima, hodi hapara atividade aprendizajen durante períodu serka sanitária. Antes de ami simu informasaun husi ita-nia Ministériu Edukasaun, ami ne'e ami hala'o prosesu ensinu aprendizajen, ami la'o hanesan baibain, maibé be atu kumpre hela be distansiamentu sosiál, aula ne'e horas sim, horas não. Signifika katak kada turma fahe ba grupu rua, grupu A, grupu B. Grupu A tama komesa 8 horas to'o intervalu, depois tuir fali grupu B, komesa intervalu to'o remata to'o oras sai eskola. Sin. Depois de horisehik simu karta ne'e, oinsá prosesu aprendizajen? Horisehik ami mais ou menus iha 5 horas hanesan ne'e ami simu tiha informasaun husi ita-nia Ministériu Edukasaun, husi ita-nia inspetór sira, katak ohin komesa dia 3, suspende ona atividade prosesu ensinu aprendizajen. Maske prosesu aprendizajen iha eskola para, atividade ekonomia iha postu Suai Vila la'o nafatin. Ba Rádiu Komunidade Cova Taroman Suai, loja-na'in Faustina de Carvalho hateten, bainhira governu deside taka atividade ekonomia, automatikamente fó mós impaktu ba sira-nia rendimentu. Maske nune'e, nu'udar komersiante, sira sei kumpre desizaun husi governu, bainhira hapara temporáriu atividade komersiál iha munisípiu Covalima. Ami triste uitoan tanba agora daudaun be ita-boot sira dehan be taka. Entaun be ami-nia karyawan sira ne'e halo nu'usá? Ami selu nafatin ka ou la selu? Tanba ita-boot sira seidauk fó hatene ne'ebé ami selu tiha duni. Informasaun maun sira be hatete ona, entaun ami taka ona. Selu tiha nafatin, ami lori ami-nia família sira be sei presiza han. Entaun be ami lori ida-ne'e mak ami fó eskola ami-nia oan. Tanba ami-nia loron-loron moris nian, ami loron-loron moris nian tenke biar Estadu taka mós ami tenke la'o ojek nafatin. Depois be keluarga be uma-kain nian. Ida-ne'e mak ami mós biar loron-loron tenke iha ojek nafatin. Ami kala tula sala ema moras, ema korona kona, entaun ami mós para hotu. Ko Estadu fó sai hanesan. Governu deside ona hodi halo serka sanitária ba munisípiu Bobonaro no Covalima, hahú loron 15 fulan Fevereiru, no remata iha loron 3 fulan Marsu, tinan 2021. Serka sanitária ne'e hodi prevene transmisaun lokál COVID-19 husi nasaun viziñu Indonézia. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.